Mntasekhaya, nje basoyamkele ke ngoku sohlala ngolo hlobo uhlale ngalo. Umsebenzi wakho uqhube ngoxolo, simanyene kude ibe siyawuvala. Ngoku siza kuthatha siyose ekhaya lakho lokugqibela, apho siyokugcinisa khona kwinxiwa likatatakho nomamakho endabakazi. Phaya siyokubeka sigqinisele uba uhlele phaya ibe intyatyambo eyawuthi ihlume yenze ubana babe namandla uba bavuse laa mzi, kubekho isiza kulaa ndawo, ukuze nawe uzazi ubana usekhayeni, akulahlwanga mntasekhaya. Kudabiswa kuyo uyakhalaza, usixolele madam, usinyamezele, siphethe ungazi ngeli xesha. Egameni loNyana nasegameni loMoya oyiNgcwele, amen. Amen. Nkosi yam, sike sazama singabantu beli lizwe ukukhangelana neqanda lakho, Nkosi yam. Saqethuka sanyothuka ukuqabela kulaa mafu, sicinga beli qanda sawulibhaqa phaa, Nkosi yam. Saphelelwa idizili, ijumbo jet yabuyela emhlabeni. Kukude kumaqanda akho, Nkosi, ngoba uyingcaphephe kuthi, wasibhaqa kwale nto basenza imigudu wokukhangelana nawe, Nkosi. Nanko sichumisele, uqethukile wanyothuka ukusinga apho ukhoyo, Nkosi, engashiyanga namnye umyolelo. Sithelisa, Nkosi, amehlo akho kwimpazamo enokuzenzile kweli lizwe. Mamkelele, Nkosi, ebomini bakho obungunaphakade, ngoba, Nkosi, sihleli sinqumla imida, Nkosi, sisakha ingomso namhlanje ukuze sikwazi umelana nenzingo nezinongo zobomi. Uncede, Nkosi, ukubonisa amanxeba awenziwe kuye ngabantu beli lizwe. Sithelisa amehlo kuwe xa ekinga ushiya ngasemva abazalana naye nabo bonke akunye negazi labo. Banyusele apha ukuze bakwazi, Nkosi yam, ubabonisa izinto emva kwezi. Unina uNonkululo ume ngeenyawo, usuke wema. Menze eme, Nkosi, ngoba uzamazamana nobukumkani bamazulu ngoku naphakade.